patología anterior no funciona, es decir, que esta paciente que protruya y no hay contacto anterior, y el soporte de fuerzas excéntricas en el sector posterior. De una forma u otra, ¿por qué nos interesa que exista la guía canina? Para proteger los dientes posteriores. Entonces, esta sobrecarga en el sector posterior activa los maceteros, incrementando la fuerza de roce. Entonces, si va a venir un paciente con dolor de cabeza, con contracturas, puedes ir relacionando de que hay una alteración cardiaca y que muy aparte de todo el estrés y todo que puede tratarlo adicionalmente, si tú reconstruyes el sector anterior puede haber una mejora para que esta carga activa posterior no continúe y el paciente se relaje, desfogue, ¿no? Por ejemplo, acá ¿qué está haciendo? Lateralidad derecha, ¿verdad? Sí. Lateralidad derecha. ¿Y qué viene a hacer esto? ¿Cómo lo diría en análisis de modelo? O acá también. ¿Qué pondría en un análisis de modelo derecho? Ya, del lado de trabajo. A ver, Alex. ¿Dónde está Alex? Alex, ¿qué dirías tú aquí? Si le doy la hojita y colocas análisis del modelo. O análisis de la oclusión, no es un modelo. Fuerte. Oye, eso tienen que saberlo de memoria ya. ¿Qué pondría? No, todavía no, diagnóstico. Análisis del modelo. Acompañante, ¿quiénes? Piezas. A mí me da la impresión que se está contactando. Acá yo lo colocaría 1, 3 o 4. 4, 2. A ver. 4, 3. Acompañante. 1, 4. 4, 4. Necesito que eso lo tengan claro, porque cuando yo los mando otra vez análisis del modelo, pierdo tiempo en esto porque siguen pensando. Recuerden, cuando vean la guía canina, la escriben. Puede hacer que sea la guía canina de un premolar con un molar, con un premolar con un canino, que es válido. Escribes tu guía canina, el número, y luego después, cuando empieces a describir las otras cúspides, los otros dientes, tienes que poner un nombre, acompañante o interferencia. Y si no hubiese nada, hace la guía y tiene los caninos que todo está en el aire y la interferencia está al otro lado, ¿qué ponen en el lado de trabajo? Existe, porque no le puedes poner NR, porque sí existen los caninos, pero todo está en el aire. Giro para acá, todo está en el aire y acá está el contacto. Quiere decir que lado de trabajo, una raya, no tiene nada que decir, y lado de no trabajo, interferencia en tal y tal pieza. ¿Sí? Miren, ¿ah? Bruxismo, ¿no? Un bruxismo severo. Mira los dientes. Pequeñitos, chiquititos, ¿no? Si yo le quiero colocar la mi resina, son a volar. Si no le coloco una férula de relajación, muy relajante. Dicen que en el sector posterior muchas veces las presencias de interferencia excéntrica o excéntrica generan engramas que van a modificar la posición, van a modificar los movimientos de la mandíbula. El paciente tiene que deslizar hacia un lado, pero si encuentra una interferencia va a saltar la mandíbula o se va a desviar para tratar de contactar la guía canina. Y esto puede activar durante el sueño que el organismo trate de eliminar esta interferencia. A esto me refiero, Chambilla, cuando hay artículos que relacionan mucho las alteraciones oclusales, las interferencias con el bruxismo. Pero mayormente y actualmente lo relacionan con el problema psicológico, con el estrés. No significa que el paciente tenga interferencias para que no tenga un bruxismo. Es paciente que está estresado, tiene, como dijeron, consumen drogas o tiene un problema psicológico.
relacionan que esta interferencia, cuando ha sido retirada, las actividades musculares han disminuido, ¿no? Hay un dispositivo para medir, por ejemplo, una vez lo trajo el doctor Giuseppe, la cantidad de movimientos manipulares porque tú haces la apertura del cierre, o dónde están tus fuerzas pulsales más altas. Y estos estudios señalan que cuando tú haces un ajuste, tu musculatura baja. De esta manera se genera desgaste en el sector anterior y por consiguiente mayores fuerzas de rozamiento. Pero es lógico, ¿no? Porque si tienes una interferencia y tu organismo no lo ha tenido antes, trata de eliminar todo fuera de lo normal, el organismo trata de eliminarlo. Ha pasado que a veces hacen una extracción y se queda el ápice del diente acá, al fondo. Tú suturas, el paciente vive, todo normal, cierra la herida, todo, porque estamos hablando de un ápice chiquitito. Pero va pasando 10 años y de pronto va aflorando. El mismo organismo lo va eliminando. Entonces sí es lógico de que si el paciente de pronto hoy le pusieron una corona grande, la mandíbula, los músculos van a tratar de desgastarlo y por lo tanto va a provocar más actividad muscular y esto va a generar un estrés también con el paciente, ¿no? Esto es lo que vemos. Aquí sería perfecto si vas a poner una PPR, que puedas levantar algo, un milímetro de dimensión vertical con tu PPR, los que tengan este caso, y puedas reponer un poquitito de resina en el sector inferior como para cubrir esa dentina, un poquitito en el sector inferior, así sean dientes chatitos, pero tratar de contornear el diente. No estoy diciendo de que, doctora, sí, este lateral acá y el central tiene que ser más largo, porque es más estético, porque a mí me enseñaron que mide 8, 9 milímetros. No, ¿dónde te va a entrar? ¿Para qué? Este paciente ya tiene no sé cuántos años. Lo mínimo que tienes que hacer es llenar nada más acá, un poquito, acá, llenar y desgastar un poco los cachos, ¿no? Esas puntas. ¿Para qué? Para que tú puedas proteger la dentina, aprovechando un poquito, levantar la dimensión vertical para que te dé espacio, pero debe ir acompañado al final con una férula compulsal, ¿no? Son cintas metálicas, cintas de amalgama que antes se colocaba. ¿Ve? Aquí, ¿dónde vas a colocar? Está extruido, está colapsando. ¿Dónde está la interferencia? ¿Dónde estuvo la interferencia? En el remolado. Ahí chocaba y deslizaba. Chocaba y deslizaba. Pobre paciente, ¿no? Problema periodontal, ausencia de piezas dentarias. Me parece que no ha perdido de dimensión vertical, sino ha habido un crecimiento del óseo. Y necesitas, lo primero que necesitas es, aparte de analizar su caso, lo primero que necesitas es poner unas whiplas, unas PPR con gancho whiplas para ver si puedes levantar la dimensión vertical y empezar una rehabilitación. De ahí tienes todo tu récord, incrustaciones, coronas, endodoncias y todo lo demás, ¿no? Este es el bruxismo nocturno que te dice en el libro, que está tomando foto. Te dice que tiene muchas veces los episodios de rechinamiento, es una duración de 5 minutos. Esta fase de una periodicidad de 90 a lo largo del ciclo del sueño, ¿no? En total. Todo lo que duerme en 90 minutos se puede llevar a usar el paciente. ¿Qué vamos a encontrar? Desgaste dentario excesivo, sensibilidad dentaria, hipertrofia de la musculatura masticatoria, dolor y disfunción del ATM. No en todos los pacientes vas a encontrar una disfunción de ATM. No todos los pacientes que encuentres una disfunción está relacionada al bruxismo. Son varios factores. Pero en muchos de estos pacientes vas a encontrar en algunas solamente sensibilidad dentinaria, en otros un desgaste mínimo, marcado de 1 grado, 2 grados, 3 grados, en otros vas a encontrar hasta movilidad dentaria, pero tiene que ir relacionado con algo más, con una enfermedad periodontal. En otros, ya durante varios años ya ves que está con hipertrofia muscular, ya empiezan a manifestar dolor, ya empiezan a manifestar problemas de ATM, ¿no? El diurno puede producirse debido a una abrasión dental severa, se relaciona con el estado emocional, la ansiedad, el miedo, que provocan
debido a la tensión muscular, ¿no? Eres consciente de lo que estás haciendo. Sin embargo, en el nocturno no. ¿El céntrico qué era? Son interpretados. Es localizado. ¿Qué viene a ser el céntrico? Solamente es un Apretamiento. Cuando es por hábito. es por hábito, sí. El reaccionamiento céntrico viene a ser solamente es dice, apretamiento, presiona nada más. De los dientes puede ser manifestado normal, puede ser una manifestación normal del incremento del tono muscular, asociado por un estrés emocional. Muchos de los que nos mordemos los carrillos también, nos mordiendo el carrillo, ahí es diurno, es emocional, estás estresado y de esa forma lo estás manifestando. Se dice que se relaciona con aquellos pacientes que levantan peso, que realizan muchos esfuerzos físicos. No los notas así a los chicos, así todos musculosos, todos, no pueden ni bailar, ¿no? Todos tiesos. Yo veía en natación así entraba un musculoso, pero no podía nadar como robot también, ¿no? Entonces todo de ellos está contracturado, está la actividad física muscular de todo, sobre todo de aquí, está bien activada, ¿no? Son pacientes tiesos en los espaldas. No implica movimientos receptibles de la mandíbula y por lo tanto es un acto inconsciente. Eso es cierto, ¿no? No se dan cuenta. El excéntrico que dice que hace las trayectorias exclusivas de manera incontrolada, conduciendo al desgaste excesivo por la presión. Tú le tienes que preguntar al paciente, cuando usted duerme, le dicen a usted de que suena, que clarito se suena la mandíbula. Uno no se da cuenta, no está durmiendo, es normal. Pero la persona que te acompaña es la que se da cuenta con el sonido, ¿no? De estos movimientos exclusivos que hace la mandíbula. Que te dice que hay hipermovilidad de los dientes, cambios adaptativos del ADN, aplanamiento de los cóndilos, pérdida gradual de la convexidad de la eminencia, pero dice que una característica de este bruxismo excéntrico es el agrandamiento de los músculos masentéricos, ¿no? Los característicos braquii. El bruxismo está asociado a un espasmo muscular, a dientes fracturados, a materiales restaurativos fracturados, ¿no? Ahí está el desgaste marcado. Miren cómo se la ha comido la cerámica, la ha destruido. Si destruye la cerámica, si destruye sus propios dientes, son bajas la cerámica. ¿Se entendió?